þessi mosi gæti verið hvað sem er, en það það ekki. Hér sjáum við Geitunadalinn. Beint framöndan eru Jökulgistindar, 13.013 metra háir. Og vinstra megin við þá er Hnjúkur sem ég man ekki nafnið á, en hann er 1212. Hér sjáum við innsta part Altafjarðar, Brimilsnes, eyjan sem við sjáum hér, hann nú liggur við sér landföst. Við sjáum Snjótind, það ekki mikið til snjór í honum núna. Ég verð nú bara viðurkenna, við sjáum Lónseiðina, það lægðin hérna fyrir miðri mynd. Og ég verð bara viðurkenna, mig skortir þekking og örnefnum nema þessu örfáu sem ég talið upp. En þarna sjáum við inn í Hofsdalinn. Það er minnið á Hofsdal. Við sjáum ekki Geitallabæina, við sjáum sumarhús við Geitalla. Svo sjáum við Múlabæin alla og grunnskólan gamla. Við sjáum heima Nesi og Stórhól og flugustöðum. Og við sjáum út bæin alla, ekki mjög greinilega, þetta er nú langt í burtu. Þvott á Vist, Nauka, Starmir á bæina þrjá. Síðan sjáum við hér til Þvottáskriður. Og hérna rétt hægra með við klettin sjáum við Óseyjar. Þannig sumaði þessi núna. Þarna var nú einhvern tímann Ós. En það er nú ekki mikið eftir á honum. Síðan horfum við aðeins lengra til austurs. Þá sjáum við Rómundarey sem er landföst með þessu sandrifi sem við horfum nær hér alveg frá Þvottá og út á móts við Melrakkanes, en Melrakkanes bærin er undir þessari hnútu sem við sjáum hérna. Papey í fjarska og svo sjáum við Þvottáreyjar. Eins og við sjáum við, þá vantar nú ekki mikið upp á það að þetta sé landfast og það er bara spurning um tíma hvenær annar þessara tveggja ósa við Rómundareyna og Þvottáreyjarnar lokast. Við værum hér að það væri stórstraumsfjara núna sem er því miður ekki. Það hefði nú verið gaman að vera hér uppi þegar það væri stórstraumsfjara og svona skyggni. En þá sjáum við að við horfum hér aftur í Valtafjörðin. Hann er þurr minnstakosti hálfa leiðin að Brimilsnesi. Og sunna við Brimilsnesi er örugglega hægt að ganga í vöðlum nema þá bara yfir einn ál sem að Hofsáin rennur í þegar hún kemur þannig fram. En þetta er alltaf þotna upp svona hægt og bítandi, þannig að spurning hvað verða margir manns aldrar í það að þetta verði hér bara slétt undirlendi. Það er spurning. Við fáum ekki svör við því hér. Síðan horfum við hérna á Melrakkanesfjall og vötnin á fjallinu. Og hér renna neðra á efra fjallið saman í eitt og ef ég man rétt á það sem sólarglætan er á núna, það heitir Hnúta. Af Hnútinu er mjög flott útsýni, fallegt útsýni yfir Búlandsnesi og Djúpavog. Og svo sem ekki síðra hér en það er flott þaðan. Svo sjáum við hér yfir á Strandafjöllin. Þetta eru útbæirnir Kross og Krossgerði sem við sjáum hana fjærst. Það sést nú ekki mjög greinilega. En jú, aðeins smá mistur. Og svo sjáum við Búlandstindin á hlið. En svona lítur hann út séður sunnanfrá. Og ef ég man rétt, þá heitir þetta Goðaborg sem stendur framan úr hann. Sléttan hana. Hún kannski ekki mjög slétt, en hún virkar slétt hérna séð. Síðan sjáum við hér inn í Hamarsel og bæinn á Hamri. Bræðavellir eru hér í hvarf undir hádegisfjallinu. Síðan sjáum við hér og það sem ber við himinn hér lengst í fjarska, það eru Bótahnjúkar.
Hotbrynja sennilega hægra megin við og svo sjáum við hér út í Vetrúsaskarð og ég held að þessi strýtutindur sem við sjáum hér núna heitir Hrossatindur eða Hrossatindar, ég ekki alveg viss en ég held að þetta sé hann að hann fyrir botni Búlandsdals, Búlandsdalurinn þetta stafn Búlandsdalsin sem við sjáum ég held að ég standi nú ekki á Krákamastindi þó að ég held að þetta sé hann, hann eilítið herri en ég held að sé ekkert mikið betra útsýn á honum nema inn eftir og inn Hamastalinn en við kannski tökum meiri myndir þegar við komum innar rauðu skriðurnar Búlandsnesið hér þetta ljúft